Przestań podjechać, tak podjechać, tak ty się spyty. Przecież żeby zabryć berek. Nie startuję zawsze serem, musisz kuścić ciskać do materę. Za uścielaj wóz, ani chyba nie potrafię. Kukaj, sobie do góry trafię. Pokorno dla tereneju, zrobimy ju na oleju. Umarimy u niej harcie Nożnickie! Rakusze to komplikuje. To nie ma nikim prawa funguje. Stoparki nas zastałują, berele i najce stoją. Oni teraz w ręce mają broju. Blisko, żeby oni weszli, kukaj mieli matą weszli. Weszli, że się puka, wszystkie weszli. Więc będzie tak sumnie zeszli, po płęce się kowce weszli. Upadę piasko zalegli. Szczęśliwy to złotej zleje. No, wolnie, a potem oleje, pomóż. Tak to się to komplikuje. To nie ma nikim prawa funguje. Teraz się nam idę perfekt, bo skutecznie ma to efekt. 300 smartych dostaliśmy defekt. Puk! Rękową kawyry zajce, pod kolesą kamer zajce. Nie chcą za kufę rozbierajce. Tak jak teraz była najce, pod kawem zawstali łajkuną bylu. Prysą paczku do stołu już znikły. Sądar się już tu nie hrebe. Panowanie czwórki sebe, ulezymy kierowają sebe. Tak się to komplikuje. To nie ma nikim prawa funguje. Pisać temu suridu. Maszyna lecę jak drak. A maszyn chwila nie da ani na sekundę do 8 minut. Co z tego mamy? Nic. Nie zwieda mu to na sztyrace znali, widzę bez wyjadu. Teraz pomysę, zdarzyło piwo, nie? Zaczęło powiedzieć. Nie na piwo. I dalsze rzeczy. Już mnie to nie trafi. Nic nowe pod słuchą, nie? Właśnie, hej, mam nowe do banki. Večerom som išiel ráno večer s kartmi a ráno robili vodorovné dopravné značenie. Aby ich prestrikli. Ale som vymenil za čarné niečo. Ale mám i novú robotu. Doteraz som zbíral papíre, i sklo. A teraz už berem i šroty, i staré baterky. Konkurencia silná. Rośnie. Ale musím i skorej wstawać. Bo keď náhodou ráno zaspím, albo mi cigáni zoberú kočík, všetky kontajnery prebraté. Taký deň sebe píšem Ačko. Ale staram się o svoje bytie, bo mám 3. Letušný i zimušný. Zimušný v Krakoch, parku. Tým letušný. Ale v zime me kurva píme v živote koks. Ráno koks. Na obed koks. A poslednú dávku koksu asi o 11. večer rúcam do kotla, bo zimujem na čarnom chuderky. Stojím tu jak slub na tých chorých nohoch, kúkam na vás a sa také tvardé do budi babovej. Mám vás Nie może zaspać, może seć. Pozorka piszata, ja ci nič nedám. Dámy pani s tým oci takú jednu. Kukam się dalej na babu. Jak uszę bere kurobu. Keď on tu zradu może od. Zedam na gryby pri nohod. Keď už máš ubita ibe. Na polivku dajú šer. Nižší môže veľa. Zedam malé sotana. Mnohom spravedlne
pokoju. Tvoje nohy, kedysi si nesadla, boli ako dva mramorové stĺpy, ktoré držia krvuje aj hlúpy. To je oslavenie. Jednoducho, aby na ne nespadla. A ktorým poslíčim, takto ten máš majcu dosť. A ten sa vraždal si moc do náredka do štyka a pohára sušera. A ja o mne, že som bohat, že mám nardičku a nikto nezná, že na účelovú požičku. Ja nechcem zlato ani švigoči drahé kamene. Jaro, mne celkom stačia kurše, sú dva šesty šalené. Ježíš na zrátené, občas se usměje na ty, co zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Aleluja, aleluja. Jestli se snad nezažil, víte, doma je ráj. Ví, že cestou to někam musíš stále jít. Ví, že ani jednou v životě nesmíš milovat. V životě nesmíš milovat. Jsem začal půl noci a krátké bylo. Už nevídáte, kdy přišli náslivy. Ty dvírky změnily se v růžovej kříž. A dělá dnes od samý lásky do krásných tělostí nepůjdeš. Víno dáme na jazyku válej, starý víno ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej, jednem aspoň 1000 prodej. Boží jsou, volí spravedlnost. Já vím, že musí přijít soud, že mi záda práva na nebi najat. Boží jsou, volí spravedlnost. Len zadne kůže stránička tu vidí, že mi záda větru, jak tam dole nevěděl. Vaše rozbít takovou nic, co si tam šeptáš bez studií, na to vyšší. A netreba partu uvíc, ty si musel konia predpíš, za ten šupiu poselu. Ja jen si Bože, už nemáš konia, aj Marianko Baľová, sa odneši opredil. Nemáš kope, ani cene, na ďalší 6 až jak cene, očiš jak slušet byl. Ja to nic nemám nové, moje Švikni pajtašové. ale kuce čekaj. Teraz nemáš na Landoša, co si šeptal do Varoša. Maroša. Ja jen si Bože, už nemáš konia, aj Marianko Baľová, sa odneši opredil. Nemáš kope, ani cene, najlepší 6 až jak cene, oči jak slučenie. A teraz my, ja jen si Božu,